Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 9:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Aksyon at Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mapalangga na muntak palamati region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras 17 minutos karong adlaw Lunes petsa 15. Oy, Mother's Day ha. Today is payday. Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kailangan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team aton sining nga Patrol 2 Crosswind Patrol liwat naman nga magalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat nga bantayan aton naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder
Back to back sa aton nga piloto. Was-was ko no may, ariya lang kon mais. Importante, why lang Malaysia, aksyon papang Nixon tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, international, monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, builog natin ang puwersa sa Lunes ng edisyon sa inyo palatuntunan, Aksyon ang Dipensor. Opdan magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espogar. Backup diri kay IT expert Cel Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Surad sang Bago, builog nato ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagat ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 15 minutos kapag pangalagat inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Maulu-ulanon ang syudad sa Bacolod, nagatulotalithi. Napuno gyapon sang galo mga atong sinikalangitan. Alin pa sa tulo temprano pang pag-ulan-ulan niya. Although nga tiway kita sang weather disturbance, way kita bagyo, pero ang intertropical convergence zone amo ni ang nagapaulan sa pila ka bahin sa aton sini nga pungsod Pilipinas. By the way, speaking of Pilipinas, sa pinakaulihing nga datos sang Department of Health as of June 15, sini nga hapon ang Pilipinas may ara na 26,420 ka mga kaso sang COVID-19 ang nakarecord. May ara naman 6,252 ang mga nag-alayo kag 1,098 na ang nagkalamatay. Sa pinakaulihin na nga datos sang Department of Health sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ginaangan-angan taman kung makaingagaw karon sa ato sini program before we wind up. Ginabantayan naton ang posible anunsyo sa aton sini presidente sa pinakaulihi nga quarantine protocols nga posible i-anunsyo sang aton nga presidente. Ang mga lugar nga gipaydalom sa ECQ, anong matabo, ang mga lugar nga ginpaydalom sa community General Community Quarantine, anong matabo, ang mga lugar nga gipaydalom sa MGCQ, anong matabo, like Bacolod City. Kaya nga ton Mayor kay na sa interview na Action Brian, nag-angan-angan man sa pinaka-latest nga advisory panugyan kag-anunsyo sa aton sini nga presidente. Although nga ang Negros Occidental sa idalom ni Governor Lacson, nag-anunsyo na nga i-maintain niya ang ginatawag nga Modified General Community Quarantine. Kag sa gihapon, ang health protocols ipatuman gyapon sang probinsya sa mga returning residents kag sa mga OFW naton nga nagaalabot diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang aton alkalde wait and see sa anunsyo dugay-dugay sa aton presidente. Although kati may nadiho naman sila nga mga patakaran
Depende kung ano ang i-anunsyo sang presidente sa mga lugar nga gipaydalom sa general or modified general community quarantine. Apisar nga may mga mayor, city kag municipality, even ang mga gobernador naton, ang iban nagasiling nga i-maintain lang anay ang amon ni sa amon kay sa gihapon do hindi sila kasiguro. Maiban mga halin sa GCQ gapangabay kami kay presidente nga ipaydalom na lang sa MGCQ. Maiban gani nga ara sa general community quarantine gasiling gani nga ibalik ta sa ECQ. So depende na sa presidente naton ang anunsyo. Dugay-dugay kati amo man ginabantayan sang halos nga mga LGU naton mo. Even sang aton nga gobernador sa mga provinces sa kabugusan sang pungsod Pilipinas. Ibaloon ta niya. Basi makaingagaw karon before we wind up, baka pabati kita sa tingog ni presidente kung ano naman ang mga panibag-o nga quarantine protocols ang ipapanaog sa ating presidente sa mga lugar sa palibot-libot sa aton pungsod Pilipinas. Di kay na nag-meeting man ang alkalde sa aton nga mga barangay captains na nagpahanomdom nga ang aton nga mga barangay captains importante man ang ila sini nga papel sa pagmonitor sa mga constituent nila nga likom sa ibalo basi ko nagaalabot sekreto sila sang alkalde inyo na ina-lookout kabakuron yung inyo sini nga mga ginatawag monitoring sa barangay ang aton nga BHERTS kabakuron nyo na sa mga barangay nyo dugang kamo sang tao nga maka monitor sa mga purok nyo. Pahibalo dayon kung may mga nag-alabot sa sina nga purok halin sa iban nga lugar para nga ma-monitor dayon. Isiling sang alkalde ni Mayor Bing bululigan tanitanan. Kay ara patagyapon sa lugar nga hindi pa kita safety kay wala pa sang vaccine nga na-discover para sa COVID-19. Ibaloon ta na karon na ang pila karon ka mga anunsyo kag pronouncement sa aton nga presidente kon makaingagaw sa aton sini nga pagpangalagad. Inigabahin sa ato sini nga palatuntunan ginadurong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule nagabulig pabakod sa ato sini nga immune system nagabulig man ni para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton dugo nagabulig ini-improve sa aton digestive system maka-prevent pa ini sa tawag nga skin problems kag gum diseases maka-prevent man sa diabetes. Santon Plus Herbal Capsule tumar kita adlaw-adlaw mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ang ibig nga paporson sa ato sa pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala kamo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea puno sang vitamin C. Nagabulig ang vitamin C nga makabato sa influenza. Gani magbakal na kag magsigi inom-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sila papamanaklon ayaw magkalipat lista ha para hindi ka balipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:54 na. May flash report na Patrol with Action John Diaz. Patrol, flash report, please come in. Unang adlaw sa simana, nagpatigayon kilayon sa salaman kabay sa operation ang mga kapolisan sa police station number 2. Sining nga matunan action direct ang patrol live kita diri mismo nag-report. Sa sining puluyan kung sining nila sa tigayon ang patigayon pag nila man mismo nga bay sa operation diri karon sa area sa Purok Marinday sa Copinis ng Barangay 2 syudad mismo man sa Bacolod. Isa diri ka babae, of course may mga kabataan na ini siya. Ini sa Lila Bandera ni kuno galing kay ambas mga kapulisan ang nanabot sang pagpanglabadaya may dala sa mga dulduhol sang illegal nga droga. Ang iyagaling nga obra la bandera pero ka sideline bigya siya bo. Oo, ito pa rin na gamit ka usalik. Usalik. Gamit ka na nabi karon sang chlorine. Tapos na nga chlorine ka ginadohol ka ginabaligya man, no? Ako na sa, di alam ko naman. Di alam gamay di alam. Pero di alam gamay, kabid ako kabid lang ka. Kung makachambay dako, proti kay wala na chambay, di malas, di ko dakpan. Actually, ini sa tugay, naging man sa kuno ginamonitor, kay kapila naman nga ginasulod sa mga bratidas ni Police Wala pa nakagid ako, Pao? Wala pa nakagid ako? Wala pa kagid ako. Kaya sa first attempt, doon ako panagyo. Kung mo, bagong dakop? Oo. Bagong nadakpan, pero dugay nagabaligya? Yes, siya na rek. Okay. Okay, dali kayo doon nag-hibi-hibi. Sa akin, hindi agad ko na mabaton. Dakpan siya Hindi mabatong madakpan siya. Kasi siya sa katugay ko mabaligya. Bagulit ko dakpan mo. Hindi ko hindi mabaton, sir. Oo. Diba yung sabdo siya ni Major Gabana kasi ano mo kay di malas, di tanan imo binas mo. Ano ngalan mo kanineng? Marielo. Marielo ano? Tolentino. Marielo Tolentino. Kailan na may edad? 42. 42 ka na? May bata ka na? Oo, gumasakit ka na. Ano yung bata mo? 4. 4? Diba, alam mo din yan? Wala diya. Ginawa na Wala, gaya na kami ito yan. Kaya na... Panlabanagin, banagin ang trabaho, islan pa sa mga katuntuhan. Ay, hindi, on ticket yan. Kaya naluwi ko kabata ko, babayaan ko yan, Seria. Wala na lang ang namu. Wala na lang ko yan. Nagtingwa ko kaya nga surrender. Kasi naglikad tayo la. Tapos, nagkaroon niya, nag-surrender ko din. Nagpagbato na ko kanila bata. Parang ako bata ko, makabakal ko kabulong ng bata ko sa hapo. Kaya nagasukap ng bata ko. Dugay na nakakwanday, dugay na rason. Kung sa una pa lang tani. Ari na ko yung kapagbato na ko yung labada. Labada sa tawag la. Ito labada ako dagay pagabot. Labada sa sideline bligya sa buwa. Ano sideline lang isa na eh? Wala ko yung sa tutuod. Sa una, wala po ako sa renderia. May gapin na sa akong tag-JJ na bila. Pagdagwan-it. Ang tagita ka 1-8. Inadak, parang ginapre, pag-ako. Question ito, maroon pa ng pulis ka basi planted. Ako dito sa buong? Wala ko yung subuya, wala ko yung kagyo. Sa una, wala ko sa render. Tinagtingwa ko pa yung sa render ko. Kaya parang kasi kung kita wala pa lockdown niya, kabalaw na si Kapitan niya, kumulid ko kay Kapitan sa render sa Bakatso. Kay Gingge, Bambanga. Tapos na dito din na niya sa Bakatso. Sa una. Ang mga 3 kabulan. 3 kabulan? Maruwag-dawid mo ba lang? Hindi mo lang nakpain mo na to? Dito sa Pilipinas. Sa? Pilipinas. Ano ang barangay na? Dito sa 6. Ang barangay 6? Subong niya. Subong niya. Wala na ko yung gabiga, Maria. Kasi ano ko doon? Bintang mo lang ito ang nilaya. Kasi ne? Walang sila rin nakuha kanya. Walang kayo. At saka pang labada yun. Ano na din sa barabara yun? Wala. Ano na kanatakpan ka? Di ka nakapanglaba? Mayalos. Mayalos, Tolentino? Pasuri bata mong kamay na kasi na bata niya? Ako na.
Gamay pa? Pinidad na? Ang masakit sa gato. Sila na ka, Diego? Tatlo. Tatlo to eh? Pero ka mo ng plugan ito ba na mo? Uli, ano pa, ang mga dua ka bulan. Ado ako na nakabulan? Mag-lockdown gid ba, no? Mag-lockdown? Plugan na yun mo yan? Full, sila. Sino siya din siya? Sa kawayan. Ako, bramo din, labada. Ang labada, tapos ng bata ko kapangarga, ang 3 anos ko nga bata kapangarga sa sinito. Kargador, kale. Pero tabo ko na sila, kinigigit na. Nagalit ko nga, wala mo sila sa ako niya. Amon ko lang nila, wala mo kung saan nila siya. Pag dito, kala ko yan, gamba ko siya. Nagtinuwa kaya gano'n nga dito, man ko ang nilari, ano, ito rin ko, tapos ang sana tabo. Wala ko yung sigamin kasi hindi gabatong kay labada. Ang pang labada, ara tayo subong galakta akong laba, ang ako lalaba, no? Ba? Labada mo yan? Ano yan, ano yan? Hindi na gamit eh? Ang naman lang, hawak ang mana. Giwas nila. Sila nang ito. Ikaw rin ko rin masagay. Ano kono? Yours truly, kung ako nagtawasag. Yours truly? Truly. Ay, paano mag-ako na rin kay Sir Gamana? Check na rin si police na may Sir Sherlock Gamana sa station number 2 basi may additional input na siya, no? During sila by bus. Sir, ano lang sa initial lang, ano? Actually, ito ko po natin ang Police Major Sherlock Gamana ang ilan din by bus operation sa rin ng gabi. So, may gabi lang sa action radyo, sir? May gabi man ako sa Tapalamat isang action radyo. Sir, last time nakasalihan, ito itong Friday to, I think, Thursday, about, another Tuesday to, no? I think, about sa illegal drug operation. So, kung sir, may by-bus operation ka mo, so background sang ining kay Neneng. Bali ni siyang subject person kanino, surrenderer ni siya. Galing kay isang ginpasundan kasi ginpa-monitor. Immediately mismo yung pagkagabi, duso gyapon. Pantalik lang ang iyang surrender kag ang promisa sa tubangan ng barangay official. Kag mismo sa kapulisan. Pero ang iyang operation ara continuous gyapon. Mo to kaya balik kay na sir, nagsunod kita kuno senior sir nga mando nga pagambal nga kinahanglan niya maguntat kay nagsurrender ka. Gusto naman wala gid na kamaturan. Kay vendor mismo mga kaingod, no. Nagambal gid nga na-delayed lang kami gamay. Basi pati mismo ang iyang mayor na absent pa namon kung nakatulo temprano kami. Sige. Dugay na sir nag-surrender. Dugay na siya nag-surrender, mga pila na ka-months. No, galing kay ara gyapon ang iyang operation. Kag tama gid ni ka maro sila tuloy pag after na surrender mga after 2 to 3 weeks yun pa baklan ko muna di siya. Galing kay after balikya transfer sa din sa piyak balay or kung sa area. Para hindi siya kung kaso strike on siya, makatulagyo siya dayon. Okay. Ilay-lain ba lagi ano yan? Oo. Aga mo nang mudos nila sa bono pagkadako. Yung sa 8 times sa isa ka mer, yung sigida mabalhin sa piyak nga lugar. Kagigto naman sa mabantay mer. Alay naman. Para kung kaso kung operaton sa, medyo magsala-salaman ang nag-operate, kung wala gid sang may nag-lookout gid. Maybe, o sa takyan, bala ko naman, dito ko naman nakuha siya. Amo nang ilaya nga pagkamadakop naman ba nga wala gid na nakuha sa ila. O swelta para pa naka-planted. O mga elongated, no? Gagmay. Mga pila ito yan, sir? Estimated amount na siyang na-recover kasi confiscate sa iya mga more or less 16,000 pesos. Sir, kahit ang mga 2 grams. Sir, kiti mo na yung category. Ano mo ni siyang, ano rin category, sir? Street level ni siya, no? Ang individual. So, tungod niya niya muna nakasurrender na siya. Kag arigin niya siya sa aton watchlist. Dugay na siya sa watchlist. Pero yung operation, area of operation, the incident? Diri lang, tabuk-tabuk lang siya. Okay, diri lang kita sa... Diri lang sa Purok Lampirong or sa compound yung ginatawag. Pag isagat-tabuk siya sa pilit or sa Purok Langka. Ano din nga Purok, sir? Lampirong, Barangay 2. Lampirong, nabigay nga Purok at Barangay 2. So, diri sila area, but sila yun, diri o ba, diri ko sila may magkanto lang, baligyan. Baligyan niya. So, pagkatapos balhin naman sa tabuk. Okay. So, kung naman ganyan sir, nga location niya, Purok, sa saging kasa? Pag kuan gina no kay siyempre gid pala kataman ana yung aton nga asset yung aton nga
pod sa pusher buyer. Taga mo pagdakop ta sa iya. Kaya kung sige dadayon, mabalhin man siya mo. Sige lang nan kunan taman anay nga mag kumpiyansa na siya nga Amo na gina. nga mambal siya nga way na ang nagbakal sa ako nung gakat na. Pero isa kabluara lang gapan ng nilag lang siya. Okay. Sige. Sir, congratulations ng gabi. Salamat. Actually, pero edad ka to? Pila edad ka, sir? 42. 42 years old. Thank you, good sir. Purok Balinday na, Barangay 2? Purok Lampirong Barangay 2. Hindi Balinday. Hindi actually. Lampirong. Ging correct ni Sir Gabana, no? Okay. Nagkaroon na rin naman rin yung mga barangay officials ang mag-witness diri sa bypass operation karon ni gabi. Si Kapwa Banguanga, wayda? Why si Kap, si Kagawad Oro lang. Kagawad Oro? Kagawad Oro. Sino itong isa Kagawad Opod. Pero si Kapitan wala eh. Nagpapati na si Kap sa Facebook Live. Matagogin mo. Kap? Ay, mga... Kasi Mario, tutok pa naman ka po. Kap, ikaw pa di kinabala niya. Kap, nasong kas ko na mo, Kap. Why gidya pagbago, no? Gani. Sige, gigis lang yan. Pati ang bala ko nung bago na sa kuno, nagusungka na sa gani. Pruti. Ang bala gani, nagsunod sa kuno. Pantalik. Kung si Major pa, Gabana pa niya, pantalik. Kailang na yan. Gani. So siguro, pala doon ka na, lang guro, nga kung mamba, kung magsungka, base balon ko ba nila nga bot sulingon sa ni. Hapos na mga ka mga nagsungka ka mo gani nagsungka ka pero ang pagsungka mo hindi na garantiya nga hindi ka na makontat bligya. Balikan ta si action dyan diya sa nga report ka na ito. Tiyan mo siling ko bala, hindi na garantiya ako magsungka ka, hindi ka na magbaligya. May ibal ka rin kasi nga hindi na ko yung maggamit. Hindi na ko magbaligya pero likom sa ibalo sa nga itong kapulisan nga sige gapon baligya, sige gapon gamit action dyan. Yes, action direct balik kami dito. Thank you again. Bye, that's the panay. Right, thank you again, sir. Ano lang, sir, Wala. Sa Gabana, action direct, no? And tiyan mo na, dari sa area, kada, lino na ding palibot, dari lang gini ang gitingala na damo tao kay timi police di mo sa area sa Rapirong, kaya mo ni ganin iba mas operation klapa dyan sa barangay 2, halin pa dito so may Santo Niño staff, ang sigay, sako pa na, ang sapok pa lang kay barangay 3 na yan, no? Gani. Napad ang area of coverage, mo nang gabi man ilang operation dre, no? So, una ng adlaw nga nagkasasa nga bypass operation ng mismo ang police station number 1 for this week action erect. Anyway, ang in terms of illegal drugs, may bago naman nga regional director ang PDEA. Mabulos naman kay Sir Alex Tablate, pwede mapaglamat kay Sir Alex Tablate sa suporta nga ginapakita action erect sa mga pumuloyo, no, especially sa nagkalain nga may service ng gobyerno nga nabulig man sa ila agod nga mangina madinalago na ilang di naman destino ang bago ang daan di naman destino si Sir Alex Tablate. Si Sir Alex Tablate promoted siya kay dogin nakuha iya promotion bilang ginatawag sa direct nga director 2. Kung director 1 ka kuno diri ka na gina-assign usually sa mga regional offices. Si subong do director 2 siya, qualified siya sa national position. So dito sa subong kin request sa bagong PDEA head or PDEA director action direct nga sa to ang mapungko sa isa ka posisyon nga nabilin sa may national office nga naman do na bakante wala kay iban nga mga posisyon action direct ang gin-promote man. So ining si Sir Alex Tablate sa subong ang magapungko bilang service director sa Philippine Drug Enforcement Agency National Headquarter Laboratory Service. So sa laboratorio dito wala sa may headquarters ng PDEA sa subong ang magapungko bilang director action direct. Dan dali naman sa Western Visayas. Nagtaas-taas posisyon niya tuloy sa nasyonal. Oo, nagtaas siya po sa son kaya ginbuslan niya abing nga si Sir Derek Carayon bala nga sanay sa dong service director siya karon ang magapungko bilang public information officer sang PDEA kay bago abi ang ang PDEA national head officer o national director abi. So diri naman sa Western Visayas ang magapungko bilang bagong regional director ang ginkilala kay Edgar Apalia. So si Edgar Apalia regional director naman nga daan action direct sang PDEA
Cordillera Administrative Region o CONCAR. Nga dito ni siya naka-base sa may Baguio City. Okay. Sunod sa Baguio Abe. So ang dito ni Sir Tablate, performer man iko no in terms of illegal drug operation kaga ang suporta sining ni Apalia sa programa Abe kung illegal nga droga pagkabalaperte man ako siya so nga diri sa Western Visayas. Hopefully kung ano mga panibago nga mga development or programs kay patukod mangin madalagon man kad kung masuportahan gid Manila gid tawag Abe ako nga pila especially ang nabilin diri nga mga programa mismo ni Tablate kasi Tablate ako antes sa nga gin-promote ang ginubayan nagtukod dito sa Special Enforcement Team. Ang Special Enforcement Team nga ini para balansa sa magkakson ari ni subong sa Bacolod. Dili niya ginpadala sa Bacolod pero actually region-wide niyang ilang operation gid ka balik sa Tablate do sa Bacolod do yung problema gid illegal nga droga diya na ginpatutukan ang Bacolod Special Enforcement Team amo na ni Agent Bamboo Region-wide mo na operation niya. Yes, region-wide na action direct. Ang special team pang gintukod sang PIDEA nga subong gin-out na kag transfer sa Manila amo ning gintukod nila bali. Yes, and ang regional director siya na nagtukod action direct. Sang Special Enforcement Team for Western Visayas. Inang bag-o na? Ang daan. Ang daan mo na siya nagtukod. Yes. Kung sa ato na daw RDEU. Oo, doon mo na sa. Oo, tila yato special task force niya sang PIDEA nga gin-create na kundi nang mas damo problema sa droga dira sila magatuto kamo na. Yes, action direct no. Amo ginasang matabo. Tigaling kito duka mo na sila nga ila kong presidente sa Bacolod. Kay sinilang sila nag-abot last week nakakatatlo sila ka asod-asod nga Baybas. Okay. Kay may din mo may duwa ka unit di may ara gid yung PIDEA Negros Occidental gid. Okay. Tapos piyara nga PIDEA set, ang PIDEA set piyara man sila kaugalingon ng opisina, ang PIDEA Negros piyara ginaman ila kaugalingon ng mismong opisina. Ang kakanabo na usually gina-verify na nila actually ang duwa sa set kag sa Negros Occidental, gina-counter check pa na nila kung bala ang ila nga ginaigo nga mga subject sa bypass operation. Lain-lain sila kaya ang balderisang PIDEA na usually actually base sila kung nagpareho ang ginapatigayon nila sa bypass operation kaya magka-problema mabudlayan man sila sa pagkasasang bypass operation. Okay. Pero sa PXRT, pasalamat ni Sir Tablate sa suporta nagipakita sa publiko samtang siya nagapalagad bilang Regional Director sa PIDEA Western Visayas. Sikabay para mabulo siya, matagaan niya man sa mayong performance dyan? Gani, man kabalo kayo ni si Sir Tablate, hindi bala hagop sa media. Ano na doon, post ka para sa media, actually, kung ano pa yung mga information sa iya. Tasig siya, no? Tining bago niya, alopis media. Amuning tristingan, nato na actually, subong. Ang taon mo siya na hindi ko man na permiganta, aspidia? Oo, gani. Actually, ni siya, wala pa rin sa kabot sa may Western Visayas. Away pa. Effective today ilang reassignment pero ang bali Sir Tablate tungod sa COVID-19 base buwas pa sunod na adlaw pa maabot sa Western Visayas. Wala nga ba si Tablate nga pag-abot sang bago nga RD courtesy call sa kaya action dyan, why man? Alam ba sa mabisita lang dito sa Negros sa tugod na tarang nga media. Wasa direkta nga magkakadto kay action dyan. Dahil lang ko anay sa Negros kaya sa set. Kaya lang tawon tayo kung mangin alop mo sa... Tawon tayo kung mayo sa media, ang bago nga RD sang PIDEA. Oo, mula gani, actually kayo na, wala na kay Soriana, kami ni Sir Tablate. Yesterday, Professor Takay nga, sa media, kay Kabalo ka. So, doon kilala, yan wala ko sino mga anchor report. So, doon mali ako, nga wala ko magkita mo nakitaan personally, pero di kay Permi, wala naman kay Soriana, amo na, nakilalaan niya na by name, ining mga media nga upod niya man Permi, especially kung nabukas siya pagambala. Mo na bala itong Permi, ang ginusulit, mo na bala, nga coordinator sa media. Kuliga, no? Tamo na nga amalogin ni Sir Tablate ng bago nga RD nga mangin mayo man ang relasyon sa media dyan. Gani. Oo, tawagan ko sa liwat. Kay basi kung basi ila. Oo, amo na bilang susubong taning diri. Kay budlay kun ila, kay kun anta mo na okay na like kay Sir Tablate ti anta mo na kita mo to kapos ng tawagan. Oo, gani man. Ang budlay na daw mga ila tawagan kag hindi pa lang sabat ayon dyan. Gani, para sa kay Kuan, para sa kay Police Lieutenant Pindon.
Kay Patrick. Oo. Nga, hindi siya mag-interview mo. Hindi lang may interview yun, oh. Ang lana, pala ni Sir Pindong, hindi si Colonel Binyas na interview awa. Kigang isa ni Colonel Binyas. Kigang na siya ni Colonel Binyas. Gani. Masaling nga ikaw nag-interviewon sa media ni Action. Iri ka ni Action dyan. Tablo mo pa kung pa-interviewon. Gani. Dapat na gano'n, no? Post lang ginamo. Hindi ka antaan na bisikuan si Lieutenant Pindon, be. Na-interview ko na sa Action Direct last time. So, first sa ganyang operation, kaya wala sa choice. Ginabala ko, hindi, sir, kinala ko yung tingog, sir. Kaya ang imoniko yung balita na, hindi ko na ma-report. Kaya wala na tingog na suporta. Ang balong mo gitsa, ang daso nga ng interview sa balong mo, sali mo, sir, hindi man ni TV, way man ko kakwa picture sa imo o kung video, hambal ka na lang diho, para nga hapos bla. Oo, kaya doon ka ito nga na ba, sa Banago. Naka-interview ko ito siya, ya? Okay, kung sabagay, bala dyan, tika balong nga dapat ang mga amon ang mga size operatives, hindi may masunog bla, ang ilang tsura bla. Pero kung nangalan niya, wala na problema, na importante bla, ang imo bla nga tsura bla, hindi masunog, tika inayakin sindi, kitas na. Why na problema kung na yun, kita may action dyan, interview lang ko, pero hindi na ko pagkwai video, hindi na ko pagkwai picture. Remember time ni, Police Lieutenant Adrian James Albaitar? Oo. Why di pinag-watsura ni Mr. Albaitar? Why? Bisan nga ni... Ito mag-interview yan? Kita mo ka-interview to si Lieutenant Albaitar, kaya kabalo siya nga, why ginapagkwa ang picture mo, yung tsura. Even may video or may Facebook Live Action Direct. Siya lang na yung mga direct. Si mga sir, pwede dali lang ko sa dulong mga konsura, madulman lang. Importante ba batayan lang akong tingog. Hindi ka ni sir, kuha lang ko video, katalikod lang ko, hindi ka ni kakalo lang ko, bla mo na. Wala pa may balik papa. Si papa nga video mo. Si papa nga video. Basta si papa, gano'n ba sige natubang yung papang mo? Hindi kay Sir Albaitar to. Sir Albaitar? Si papa nga mga video, pero ito sa likod lang to ni Sir Albaitar. Hindi makita na Sir Albaitar. Ako lang Sir Kitaon, kaya interview lang kami dawa. Doon mo na bla? Bala kasi Pindon, may pagkakuha mo, may pagkabugoy ng klase pulis. Oo, bugoy gani. Bugoy na sa in the sense, nga mo gimana yung iya, kuno yung nga batasan, kaya kung mag-operate sa action dyan yan, hindi mo bala ang pulis, Oo, tungol gani. Kita mo pa-selfie. Panakis ang mga... kilala ni siya sa kilala ko. Kasi niya, sir, si Pindon, performer to sa una si Luilo. Oo, amo na sa especialmente anti-illegal drugs. Sa kinatapermi ang mayo man mag-operate. Ko agle. Gali kasi ko si Pindon, is Bacolod daw, hindi magambal. Yani, amo nang kinalan ng man, no? Basi maintindihan ng man. PNPA ka. Dapat imo na ya look out. Kaya ikaw daw ang head. Ikaw ang chief sa CDEO, ti kung sa ginatawag nga parang hindi ka masunog, huwag na problema, Like actually, kisa ko ba example is Lieutenant Tersley Castillo sa RDU. Sa ano? Si isang RDU, bala nga si Sir Castillo, Lieutenant, man na siya PNPA, pero si Sir Castillo, never ba man na nakita ng itsuraya, pero ngalan niya nagagawa lang. Amo na yan. Ang importante, ngalan mo yung kagwa, ang tsura mo, may kagwa. Oo, kaya mo maginamong ang naisugtan, bla. Every time may bus, tsindihan ta mara. Alam mo mga radyo mo kami mong nang tingog naman mo kinanglan. Although nga may arag yung mga kung isa ginagawa nga picture para sa mga Facebook or may ginagawa kami nagamay nga video clips. Pero tikon na mag-ayo ka man lang yung hindi pagpakita tsura mo, katalikod ka lang interview, kalo ka, okay lang na. Gani man, lato bala. Ay, best example gani mga harabas, lamang ba ibas operation mo, magani na kulbaan na mo pagkita tsura nila, medyo grabana. Ikaw lang ako makanta, siya balik lang si First Lieutenant Paul Vincent Pindon. So yan ko basa. Sa totoo lang, why ko question sa performance kay kanami sa mong sangagi mo. Yes, sa do kapino sangagi kag nami bla, galing kita mo na silang sa kilala ko, nabalo ka hindi sa gusto sir sa mga interview mo ko, hindi guro iyan ay ko kati siyang chief da sang CDEO. Gani man. Amo na balikan ta si action dyan, amo na dyan basi ko may time nga makitanay ka mo ni Sir Boss Lieutenant Pindon, kung basi kami makitanay sa Ulinis Dala, naman ko ginsa nga ti Sir pa interview ka sa media, kay ang media mo na nagabulig sa imo, action dyan? Yes, exactly, action Rick, no? So, tanan ni diri, hopefully mabalik ka sa normal man, no? Kita mo, may bago ka naman sa buong amigo nga RD sa PDA ng mga bago. Ako lang niya, grabe. Ako din, bilib ko sa mga connection mo. Ang connection ko siya na hindi ko makonect siya na, subong niya, makuha mo na yan mo. Ng bakas. Bilig man ko sa kabakas mo. At least kailangan bala ko sa Sir Castillo, Anyway, pila pala ko hindi na magdugay nga mag-amuna, no? Sino? Si Sir Castillo, nga makatagis man sa detalye, Castillo?
Sa Casilio, si Sir, Gripendon, no? Si Pindon sa CDO. Oo. Okay na, naanad ko eh. Oo. At si Casilio, mahilig ko na mag-interview siya ko na yung operation kay siya pa nagambal nga ma-interview ka na, Sir. para matapos ka na, Sir. namin, no? Oo, amo na yung Sir Ginobra. Mga namin, nga mga PNPA. Kaya halos lang mga PNPA, diyan kakilala. Tado ka hambal, gisabat, gidya kagambal, gidya mo. Oo, amo na for example, sila ni Sir Albaitar before. Oo, nan. Sila ni Sir Castillo ang nagbulos pagit sa una kay Sir Estopa sa Session 1 nga nag-RDO na nasusubong eh. Sino? Reklamado? Reklamado? Police Captain Reklamado. Sa RDO na sa Subong? Siya na sa, yes actually, the province, PDEO. Province. Oo. Province. Sa drug enforcement ban? Yes, drug enforcement man na. Okay. Ati good. Ang importante ka, kuhan ka sabat, kagahambal. Yan man. Oo, dati may report sa wala na gid, no? Ako mabilig ko kay Pindon kung magambal siya nga interview sa media mo. Oo, man. Bisan lang, tingog lang, wala lang. Ano problema? Ang question na 5W1H. So, tapos ng istorya. Okay. Kung base ko hindi mo magpating, hindi mo siya kasabat sa mga pamangkot sa media, kabalo na siya. Oo, kabalo na siya. Kaya base huya-huya na siguro na, no? Subong ko rodo hindi pa siya naanad kay Bacolod, the media is lain man sa Iloilo. Media mo. Balo kang Iloilo, ang media Negros Bacolod, agresibo. Oo. Dahil nanay, no? Like Jan Diaz, mga agresibo, bla. Gahara-hara. Ari ang pagpayag ni Mr. Alex Tablate. Oo, sa nagkita-mit concert, sa laboratory service. Ikaw po yung magsisurvey bilang bagong director ng acting service director. Okay, ng laboratory po yun. Ng national. Okay. Sir, sino po yung mag-replace posting na dito, sir? Director Edgar Apalia. Okay. He's from ano pong office with, sir? Galing siya ng City Guard. Bagyo? Bagyo. Okay. Sir, ilang taon nga po kayo dito po sa Region 6 nag-survey po sa bilang director, sir? From December 2015 hanggang ngayong Wala ba masala mo sa katuig? Sobra isang taon rin po pala, no? Yes, mga artists, mga madaling appearance. Sir, at dito po, sa new assignment po ninyo, this would be served as a promotion, sir, no? Promotion po to, sir, for your part. Nung January, binigay ng mga yung promotion po at director po. Okay. So sa ngayon, kasi natin yung director general. So, kinuha tayo sa ating support din sa KTG Oo. Sir, prior po na-yasan ka po doon sa region sa national office. So itanong ko lang po, dito po nagkaroon po ng special enforcement team for Bacolod yung PDEA, sir? Pinagkaroon na ano? May pinadala po kayong set for special enforcement team dito sa Bacolod po? Yung pinatawag natin dyan, yung special enforcement team. Oo. For Bacolod lang po yun, sir. For Bacolod lang po yun. Ano yung operation nila, supposedly, region weekend. Oo. Kaya lang, considering na yung video, actually production and delivery at Bacolod ang medyo mataas pa yung ano natin, as per judgment. So, yan sila pinag-pop-up. Okay. Pero, pwede sila kahit sa ibang provinces. Oo. So, bago po kayo makahalis po dito sa Western Visayas, medyo okay. Effective na po kailan po yung assignment nila, sir? Today. Naka-turnover na po. I-schedule pa namin ang turnover kasi inatik ko muna yung mga dapat po din sa Tacuambay. Before ako mag-proceed na nila. And we will just schedule yung turnover namin ni Sir Ed. We will just let you know kung nag-training natin sa India. Kung maka-experience yun. Sir, may gusto po ba kayo pasalamatan, sir? Of course, unang-una yung mga different para sa pag-implement agencies na nakasama natin sa anti-drug reports, especially ang PNP, alam naman natin na napaka-crucial at napaka-effort natin ng role
reflected natin dito. At nakapitin yung may ambang nila dito, especially sa mga local legislature, sa local deliberation tayo sa regional oversight committee. And of course, yung commission dito pa para sa akin na having shared the region is aming napakaganda pagka gusto ko rin kontrata. And of course, okay, yung mga nagiging kasi yung mga nagiging ang mga initiatives at mga activities na today ay hindi pa na Actually, si Mr. Alex Ablate, no? Ang subong nga ng service director ng laboratory siyang pinag-addict naman sa national headquarters. Kuna mo, Kwan, inang white na ni moment review ang bago nga mapungko. Wala pa. Tomorrow, nagatag si Sir Tablati ng info nga masibuas, mapatawag sila tanan, rather mapa-inform sila sa tanan nga tapos ng media kung anong schedule sa turnover kay para makakadto na diri si Sir Apalia, actually, like, no? Okay. Kaya mabisita man sa Corte sa Negros Occidental for courtesy call, actually, like. Okay. No? At least mayo kaya makakwan siya. Makapangilala mas kay action dyan, di? Anyway, actually, manumdom lang lang sa kapang namang gali nakapatinlo dara sang airport, wala? May, wala na daw subong, hindi na pwede kasulod ang sinuman nga gusto mag-ulisisyo sa may runway sang daan ng airport of Saralek. Kay wala na ginapanugutan sa aton nga mga kapulisan. So, sa kapang naging mismo kayo na nagkatudigtok ang nagpension din sa mga paborito. Ang good na maintain na social distancing, masunod na pila sa mga patakaran. Pagsunundan sa interagency task force, mas maayo na lang, nga wala na lang ginasot na nakadto dara, no? Kaya kung may ara pa, kabudlay para sa ilang mga bahay mismo, action erect, no? Jan? Pasunod ko lang, no? Sa ini ka breaking news, kinkupermar sang kinkupermar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, nga ginkasugtanan nila ni Mayor Bing Lunardias ang Bacolod, nga magabalik ang biyahe sa Bacolod, padulong sa Iloilo, vice versa, umpisa buwas. Buwas na. Oo, so ginkasugtanan sang Mayor sang Bacolod kag sang Iloilo nga magabalik na buwas ang biyahe Bacolod Iloilo, Iloilo Bacolod, vice versa. Okay. Pero klaro ni Treñas siya nga idea ko na sa mga local stranded individual sa Manila kag iban pang mga lugar nga mabalik sa Bacolod pagi sa syudad sa Iloilo, hindi cover sa kasugtanan. Okay. Ang importante nga mabalik ng biyahe Bacolod Iloilo, Iloilo Bacolod vice versa tungod nga gin kasugtan nila ni Mayor Bing kag sang mayor sang Iloilo. Ganit kasi may joint agreement na sila, no? Yes, isa naka-breaking news alin sa aton nga news center. Okay, so na rin. Ano naman na, ang aton pinaka-sitwasyon. Siyempre dyan na i-kuhan mo gid siya ha? I-interview mo gid siya ha? Oo, tatawagan ko sa boss. Ang bagong RD sang PIDEA. Sang PIDEA, sila rin. Ang taon mo gisali mo pa interview ka sa media, sir? Gani. Ano mo, hindi mo pang sundon si Lieutenant Pindon sa Penders Media, no? Ang pinaka-naton yung sitwasyon, ulan na naman, no? Oo, ulan? Ulan naman sa sabihin, kapulupis mo. Abalas pa pa nga, daman niyang iyang dila ni basa. Ko ina bako pang di ka ba karon mag-sirit dapat magwakab la ka kaya mabasa yung mga dila pang tapos kagid na pasmo kagid na pang gani ka budlay na subong tandaan mo gid pang ha man di pa kuan gid pahanom dumagid pa ni dyan. Oo gani ka budlay na pang magbiyahe ta pang wala matsag mo pang wala matsag mo pang ha ba dapat subong smooth kila ko mo kitugnaw bay. Oo gani. Ano ka, baka ko do ka lolo na malapang ha, ganun siya magano kay kabudlayan sa mga rin, mga matsagta. Naman na tirada. Ito na yung kami sa patipos na sunod sa makorgoron kinabang nga gabi, mga kaksong tandaan na ngayon sa sumarusot sa pagtuga sa balatihan sa tunlawa sa mga paguyang ko ng pagrubo sa autonomy function. Ang mahigo nga kolon, dahil ang Indian naglara pang pagwasang iko sa tunlawa sa may dakong kapapera sa pagwasang autonomy function. Ang dapat imuhon sa tigilama mga kaksyon, propos kagon kagpasang nyo doon, ang Indian ang immune function, pakisado lang magamit isang super fiber. Ang super fiber, isa naman ka pinag-epektibo, madasig ng mga kaksyon ng panilos, nga ito naman na kolon, o kung natin mismo
mga tinay. Tanda naton once maigo nga aton tinay, apektado ini sa anuman kay mabalatian, aba, disgrasya, kini makalapon siya mapag nga naglain nga parte sa aton nga kalawasan. Kaya siguro naton nga antes ang tanan, mga matiluan ay unang ato naman nga tinay, pagisado na mapagamit ng Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Sinano pang na magkakasyon, magbakal ng Super Fiber, ini mismo mahimo bakal sila mga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa DA7 building kapatid lamang sa DHL. Kagsado talang nga magkakasyon, nagka-problema bala ka mo, subong nga panahon, dapat gid pabakulo ng ato naman nga resistensya, kag nanuman nga mabalatian, labi ng mabukol-bukol sa kalawasan. Magtumahar sa Xantone Plus Gold magkakasyon, extract na gika naman sa mga powerful nga herbal plants magkakasyon. Extract na din sa malunggay, may marguso, may spirulina, kag iban pa. Mas epektibo, mas garantisado sa kasarangan nga presyo. At nagmadlawan na pagtumara sa Xantone Plus Gold magkakasyon, at nadilwa kita sa nanuman nga mga balatihan. Mabakal sa mga butika. Sinapol ang tagibot sa Magkorodaksyon John Diaz. Magkorodaksyon sa Magkorodaksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon John Diaz. Iba sa nga report, flash reports by bus dira sa may Purok Lampirong Barangay 2. Ang interview ni Aksyon John Diaz sa kay Sir Tablate nga mag-exit na sa Western Visayas kag dito na sa Manila PIDEA i-assign. Congratulations kay Sir Tablate for job well done nga nahimo man diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. A report ni Aksyon John Diaz. Ginadulo man siya sa kalawansang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, babakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano bala ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. More information, ikaayong lawas dulot sa nga Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa telephone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ang flash report man ni Aksyon na John Diaz giradulong sa kalawansang Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadto ilang pamasari Dalalakson GA Esteban Building ala din ang opisina sa Life Extension Clinic. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga nadala, damo sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi restaurant nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information kayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Mayong gabi nandira sa kay Ma'am Gina Galon Pagsubiron and family sa siyudad sang Bago. Wow, ang classmate ko. Sa kay Ma'am Gina Galon Pagsubiron sa Bago City. Happy listening lang kay classmate ko man kay classmate ko dira Merly.
Kalipat ko sa ngalan sa akong classmate. Sa kay classmate ko, Merly Dolido Magallanes. Nan. Sa kay classmate ko dira, Merly Dolido Magallanes, sa Hong Kong, nagapaurok-urok din siya. Pamati sa Action Night Patrol, no? Si Kapitan Jerby Benculas ang Barangay 2, Poblacion La Carlota, gamonitor din sa aton. Sila niya dapat ang akong pumunuyo sa Barangay 2, mangin vigilante sa pagbantay, pagsunod sa quarantine protocol. Hindi magduwa-duwa ang kapitan sa Barangay 2, Poblacion La Carlota City nga magpaidalom sa lockdown kung wala ka mo nagatuman sang patakaran, ginatawag nga health protocol, para nga malikawanta ang makamamatay nga COVID-19. Munang pag-remind sa inyo ni Kapitan Migo ko Jerby Anbincula sa Barangay 2, Poblacion La Carlota City. Ayos, monitor ko sa aton si Kagawad Migo ko bala Kagawad Carlos Boboy Cabalo. Nagabi dila kay Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. Monitor siya po sila ni Jeremy Gaho. Sino si Jeremy Gaho? Wad kita kililawon, wad. Basi kung may kililawon ko tablawad nga kawan nga paborito ko balista kilawon, balanchong, pabalo mo gikuwad ha. Migo kong Kagawad sa Barangay Panokoy, si Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. Ako dyan si Jeremy Gaho. Ginatam niya ako dira si Toto Asher Pinachos ba o monitor sa ato, no? Si Toto Asher Pinachos, si Yadra Changi sa Barangay 3, siling ni Action Papang Nixon Tahom ga monitor giso kuno. Salamat kita. Mga Tamis Boys, Felix Gar, Boy Dayo, Lana Bales, kapaurok-urok ito. Sa kay Manong, kuanda kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado da. Kay Madam Marjorie Bolontati, tanan sang Florenceville, Barangay Panokoy, gamonitor gid sila. Si Mr. Bobby Munoz, sang Talisay City, ga pamati, gatulot-talit, hito ko mo siya nga lugar. Kay Sir Edwin Pinida, no? May gabi sa New Jersey, Toto Ayan Fred Solas, sa kay Melanie Bernas, sa mga nag-text ba sa aton, di sa aton sa ating Facebook bla, ang greetings nyo, medyo lipot-lipoton nyo lang ha, kay parang tanan, makomodate, no? Kaya kung kalawig, isa to, ang iba, hindi na mabasahan, no? Sa kay Melanie Bernas, da, mayong gabi, kay Nonoy paglumutan, da, Noy! Musta da si Nonoy paglumutan, Noy, ba kita da, Noy? Sa kay Michael Hermosura, ara sa Iloilo, monitor sa aton si Michael Hermosura, sa Iloilo. Sa kay Ibo ni Butcher sa Germany, ara man siya. Sa kay Berbic John Pio, kay Alan Transporto sa La Carlota, kay Toto Samuel Castillo Armita da, sa Valladolid, happy listening. Sa kay Ibanez Michael da, good evening. Toto Roy Tayhopon, Mr. and Mrs. Ramon Caglila Taton, maman kay Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipi and family. Toto Clark Tampipi da, tanan sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob na monitor gid sa ato, no? Sa kay Lady Jean Bitonyo, magandang gabi dyan sa iyo. Wow, Tagalog Sa kay Toto Barry Colodo Itor sa Ita, may gabi da. Si Robel Misa, monitor man sa aton. Si Dorita Fidel, sang Villamonte, check attendance lang. Sa kay Inday Gladys da, Noble. Day Gladys Noble, may gabi da. Sa kay John Bilonyo da. Kay Manong John Bilonyo, po dyan mga friends yaw. Si Andy, si Sok, si Kim, si Tupi, si Peter, kag si Calvo, Johnny. Kapamatigil siling ni Manong John Bilonyo. Si Tatay Jody, kag si Nanay Mila Sakari, gamonitor gisili ni Jigo Corrales. Maninay LC kagbong nyadas da, may gabi. Sa kay Inday Gladys Trabadillo. May gabi dila kay Inday Gladys Trabadillo. Kagbilog yung pamilya dira sa La Carlota City. Sa kay Ireneo Custodio da, may gabi. Sa Qatar, ara si Jubis Queen. Sa Barangay Vista Alegre, ara si Felix Hover.
Si Matt Mordox. Ninoy, nagniwang ka? Away na ginakaos. Ninoy mo, parang nagniwang. Sa kay Matt Mordox. Pwerte pa mo yayaw ni John Mark Biliano eh. Ay, pwerte. Ni John Mark Biliano. Ka-perfect dyan sa Bacolod ah. Yeah. Ay, buyong ini si John Mark Biliano. Si Eberlyn Miranda, ginatamyaw lang ni Waymi Miliebo. Sakay Linlin Parlan, sakay Cortel Birondo. Kay Peter Turisa Makadaya, sakay Banini, kagkaya Kuni Portal and Family, dira sa Dingli, gapaurok-urok gid. JR Cosas, mayong gabi. Wey, Mimili, bubas ko gidya sang classmate ko ah. Sindi Analisa, garo na eh. Si Linlin, mayong gabi da. Watching here in Malaysia. Malaysia, gaya si Kwan. Si Waymi Miliebo. Kay si Annalisa Miliebo sa kwanto ya. Sa, I think, Germany. Totoroy Beltran da, mayong gabi ha. Happy anniversary kay Maymay kag Yumer Estrera sang Mandawi, Cebu. Alin kay Annabel Garcia. Sa kay Alan Transporto da, mayong gabi ha. Marlon si Kenya Cañete, good evening. Kay Marilo Alunan Ruiz. Sa kay Rose Jenny Dirayunan Ferrer, baw. Sila ni Ramel Ugat Kisanoy ga monitor gid. Salamat kita. Kay Kabuyaw Hatsda, good evening. Tamya ko lang ta si Nay Bilin, Ralin kag Yen ako niya. Hanoi sang La Carlota. Halin kay Ramel Ugatis Hanoi. Paring ken na lang sa guys ang Tokyo, Japan da. Pare, good evening sa ima. Kay Inday Blasa, good evening. Sa kay Jocelyn Libuon Dispoho. Sa kay Heaven. Sa Country Home, si Estefania Sinday Ging Alib. Mr. Mrs. Saldi Ristonda, mayong gabi ha. Jeff Chavez, Virginia San Antonio Olpinda. Hakuna Matata. O yun namin isang alam nyo, no? Hakuna Matata. Gapaurok-urok kita. Sakay Borni Magwad, no? Good evening. Sakay Lin Lianswag. Taga Police Station 6, mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla, monitor gido ah. Sakay Edith Juicy, Alan Fernandez Giransal, Rowena Doronela Noble. Kay Nald sa Parcon Ligarde. Sakay Ramil Jaga, sakay Cory Bidaha, sang Kuwait, ara, mas papang Alvin nga monitor pa ho. Sakay Elmo Carbahusa, ara sa ni Portland, Australia, ni Fordland, Australia, ara si Elmo Carbahusa. Salamat kito to Elmo ha. Jeff Chavez da, may gabi, tamiyaw niya lang si John Diaz. Tiray Regalado Abiliar, good evening. Sa kay Sir Ricardo Asintista, amigo ni Kwan, ni Engineer Arthur Normandy, sang Takuling, no? Siling ni Sir Ricardo Asintista. Good evening, Action Eric Pantalya ila na ang pagpanglaba. Gali kay Shabu Gidman, basi iya baligya. Kay do kasagad na sa iya magsabat. Ano gani kung tama ka defensive? Tibot siningon kung defensive, may ginatago gidi. Mabalaan man sa panghambal ya. Ikagi man sa surrender. Sa kay Bibing Dagiya Bautista, good evening. Juani Mel, kay Maria Ria Garde, Mr. Mrs. Lonsky Didulo sa Pujera, United Arab Emirates. Sa Barangay Tumana, narata si Sinaida Tumaya, no? Lisa Joy Ilon Amoroso, Linda Garaygay, kay paring Armando Cabiles and family diras Canada, may gabigid, God bless mo da pare. RG Sol Roping, kay pare John, kakay kumari ko Ronaldin Solinap da sa La Carlota, sa mga bending boys da. Pare John, daw may plano ko itong ipabira ko naman to si Imong sa dalawang ito nga balay bla. Para nga magwapo man tong kisamiya.
No? May gabi dala kay paring John Solinap. Basta may chimpo kapal first Domingo, makapamasyar ka to, pre. Para makita mo to ang lugar blang nga ipatira ko si mo. Pari John Solinap. Kay Garcia, Gida may gabi Kay Rio Pau Kind. Sa kay Koy D. Sa Kandunig ang monitor. Jocelyn Kalamaan. Kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paulan family. Sa mga Dungganon boys. Sa kay Nilis Noblada. Kay Mami Elsa Berry, Braji Dilag, Toto Buknoy, Elizabeth Malaka Gamala, kay RG Roberto Lamis, araman si RSP Cardo Dalisay, sa kay Joel De Vera Senior da. May gabi si Mosera. Sa kay kay kung di ko masala si Kuan Iblamong si Sir Tapang, si Police Lieutenant Rondel Tapang, o kung si Police Major Renanti Umuka ni si Binky sa Saturn mainit. Nalipat na kubi mo. Na-monitor sa Saturn, no? Sa kay Liaram Nobnip. Sa kay Frank Pilayo, Franik Pilayo. Sa kay Selmay Catalan, Ems Mendoza, Emilio de la Cuesta. Na-monitor gid sa to, no? Salamat gid. Sa kay Alan Castro, kay retired Police Major Neil Exaltado and family. Sir, may gabi dira sa imo. Musta ni gusto to, sir, nga prutas? O puwerte lagi sa buong imong negosyo, sir? Pakadabo na isang prutas ni Police Major Neil Exaltado. Ba, sir, wag kita da? Elmer Almorato, ya monitor man sila ni Ray Mardi Togle. Kay Sir Agustin Barayoga, Evelyn Miranda, kay Toto Sami Roger Awing, sa mga Awing family sa Hermelinda Homes, Susan P. Sinabli Sipeda, Alaysa K. Balira Gonzaga, sa kay Eli Austrias, ya monitor gid sa aton. Salamat gid sa inyo dala kapag paurok-urok, no? Kay Kwanda, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, baw nagapaurok-urok gid sila pamati sa Aksyon Night Patrol program. Si Sir Tapang imong gid, no? Si Police Lieutenant Rondel Tapang ang mapisan nga head sang mobile patrol group MPG. Sir, good evening si Mosera. Isang pisa niya si Lieutenant Tapang ya. Believe ko ng klase official man. 40 kapisan lang. When we come back, balik ka report sa atong sininga patrol to with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato mabalagad ini nga porsyon man sang atong sining palatuntunan ginadulong sa iyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Sa imo sining pag-exercise hindi makalipat nga mag-detoxify. O galiya pagtumar sang DTX 500 capsule kay nagatinlo ini sang atong dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa atong sining atay. Ini man nagabulig panubo sang imo sining blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa mga mataas ang kolesterol na, taas ang blood sugar tungod sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May kabidira sa kay RJ Roberto Lamis, sa kay Toto Raymond Togle, sa kay Imelda Binigay, tamiyayo ng pamilya Puentes Garfield, Balandra, at sa mga friends sa kuno. Paurok-urok gid pamati, no? Sakay Ana Hipti Delgado, tamay lang ang pamilya Delgado tupad balaya. Paurok-urok gid sila pamati sa inyo palatuntunan. Ginatamyaw ko lang akong tatlo ka mga kabataan, si Trixie Ann, Tyron John, kag Tristan sang Palaka Sur, Valladolid. Halin kay Mamanyo Glyza Poliesa sang Hong Kong. Nagapaurok-urok, no? Balikan ta si Action Jan, nga to sa nga patrol to. Balikan ta ang yasa nga final report sa yasa nga pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yan is Action Jan dia sa balik report, final report. Jan, please come back. Action
Eric, of course, si Celos, no? O kung pagpangimo na nagapauna nga motibo nga tutukad subong sa mga kapulisan sa Talisay City PNP. May kang tanan abi sa pagluluthang. Sining isa naman ka 55 anyos nga lalaki dara sa area sa sitio Kabatangan, syudad sang Talisay. Ang biktima diri sa ina na silikuna si Ismael Shason, 55 anyos, residente sang sitio Mambucano, barangay Kabatangan, syudad sang Talisay. Samtang suspetsado naman amo si Rolly Treveles, legal ang edad, residente sa Hope Village, barangay Kabatangan, syudad na mismo sa Talisay. Action Eric. So diri kay Police Lieutenant Ray Cordero, ang Deputy Chief of Police for Operations sa Talisay City PNP. Actually tidugay dagit man nga bulag ining si Jason kag sa ginaupod-upod subong sining ni Treveles kay ti reveruan nga ang asawa sa una ni Jason, amo subong live-in partner naman ni Treveles. Action Eric. Kay kulang taon according kay Sir Jason, Sir Cordero, do wala naman gid nga galagas-lagas abi no ining si Jason sa iya naman nga anay nga asawa. O galikid mahimo actually kami aragid man sila personal pagid nga ugot abi sa isa kag isa rason kung nga anak kometer gid sining ni Treveles ang pagpangluthang kag gintunano mismo sang kamatayon sining nga biktima. Okay. Medyo nagkat sa kusalakyan ng sining ano ang lupagan sa ano block. Kinakapan sa ano block. Ginulugan niya yung ano atong biktima zero. Okay. Ano kuno sir motive? Ang dalaga rin atong biktim pero pag dalagan niya dara pong kakya kaya sa senator suspect. Actually, madaan si Police Lieutenant Ray Cordero, ang Deputy Chief of Police for Operations sa Talisay City PNP. Sa karon, padayon pa nga gina-check sa aton man nga mga kapulisan, awrado ginapangita no ini nga suspetsado ongoing pangat pursuit operation sa nga mga tinion. Balik tagikan sa Batola, talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Batola sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa imong report. May kabidira kay Madam Senya Cañada Imnasi and family. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagin siningamanon Action at Patrol Program Lunes ng edisyon. Magkatakop Initi Radio. Balik ini buwas Martes. Same time, same station. Ato sa nga mapatrol yun at reporters in action. Nga nagpalagad yung gabi sa action na John Diaz. Back to back sa piloto action Papang Nixon Tahom. News Center Action ang Defensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sel Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kala sa Station Manager Action Una Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong ang Kurbana Action at Patrol Program Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!